Manithathe ke lithuba bazalwane ndinibulise nonke ngelihle igama lenkosi yethu uYesu Kristu ngale mini yanamhlanje, noba sidibana singadibenanga ubuso ngobuso namhlanje, kodwa ndiyambulela uThixo ukuba siyakwazi ukhe sabelane ngalo ilizwi lenkosi through i-social media. Namhlanje ke bazalwane siza kujonga kuyo le ncwadi yakabaseTesalonike bokuqala chapter 1. Sizawujonga nje izivesi zinhlanu zokuqala, the first 5 verses. Let me pray. Bawo wethu ingcwele, nasekuseni nje ndiyathandaza Thixo wethu ingcwele ezisijonga izwi lakho, bawo namandla onke, that Lord ngamandla kaMoya Ingcwele uthethe kunye nathi egameni lenkosi uYesu Kristu. Amen. So ke bazalwane, ngokuka verse 1 kule ncwadi siyayibona ukuba ibhalwe nguPawulos eyibhalela abazalwane baseTesalonika. Xa ebhala le ncwadi uPawulos kukhona izinto azithethayo ngabazalwane. Eyokuqala into esibonayo ayitshoyo ngabazalwane siyifumana phaa kuverse 4. Siyabona ukubana aba bazalwane bayathandwa nguThixo, kwaye uThixo ubanyulele ukubana babe ngabakhe. Jonga uverse 4 uba uthini. Uthi uverse 4, ndiqinisekile mawethu athandiweyo nguThixo ukuba uninyulele ukuba nibe ngabakhe. So phantsi kweli nqaku lethu lokuqala sibona izinto ezimbini azichazayo uPawulos ngabazalwane baseTesalonika. Eyokuqala yile yokubana bayathandwa nguThixo. Xana ke siyijonga indaba yokuthandwa nguThixo, siyibona kakuhle kule ncwadi kaYohane chapter 3 verse 16. Lithi izwi lenkosi, wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, ude wancama unyana wakhe ekuphela kwamzeleyo, ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obungunaphakade. Aziyena ke uYohane wokuqala, 1 John chapter 3 verse 16, athi inkqu yothando siyibona kule nto yokuba uKristu anikele ubomi bakhe ngenxa yethu. So kulo verse 4 ke bazalwane uthi uPawulos aba bazalwane bathandiwe nguThixo. Eneneni wabathanda uThixo to the point yokuba ngenxa yabo wancama uYesu ukuba afe emnqamlezweni efela izono zabo. So nathi ke bazalwane lo verse 4 ubhekisa kuthi nathi sathandwa nguThixo. In 2 weeks time iza kube iyiPasika. Sizabe sikhumbula ukubethelelwa kukaYesu emnqamlezweni. Sizabe sikhumbula inkonzo yothando awasibonisa yona uYesu emnqamlezweni. Wafa engonanga efela thina ukuze thina ngomhla womgwebo singagwetywa sisinde emgwebeni. Konke oko kwakungenxa yothando. So sithandiwe nguThixo bazalwane. Nawe ukhona apha ongazaniyo noThixo. Uyakuthanda uThixo. Ukuthanda to the point yokuba wancama uYesu ukuze xa ukholwa kuYesu ungagwetywa ube nobomi obungunaphakade. Uyakholwa na kuYesu? Unabo na ubomi obungunaphakade? Xa unokushiya lo mhlaba ngeli xesha lale corona, unaso na isiqinisekiso sokuba uyakuya ezulwini? Kwenye inkonzo endingazoyibiza ngegama, umntu xa eswelekile uye aculelwe ingoma ethi menze aphumle ngonaphakade Nkosi, umkhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo.
bayicula bazalwane, itsho kamnandi. Qha andikwazi ucula, kodwa xa beyicula bathi, menze aphumle ngonaphakade Nkosi, omkhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo. Hayi bazalwane, ayihambi njalo. Umntu ukhanyiselwa eselapha emhlabeni. Xa sele ebhubhile akusekho nto anokuyenza. Yiyo le nto kumele sikholwe kuYesu siselapha emhlabeni. Asikhanyisele ngokhanyiso olungacimiyo siselapha emhlabeni, ukuze sithi sisakubhubha silingene izulu. Eyesibini into esiyibonayo kulo verse 4 kukuthi bakhethiwe, banyuliwe. Bakhethiwe aba bazalwane kwaye banyuliwe. Jonga kuverse 4 uthi, ndiqinisekile mawethu athandiweyo nguThixo ukuba uninyulele ukuze nibe ngabakhe. So le nto indikhumbuza ilizwi elipha kuPetros wokuqala, chapter 2 verse 9 elithi, ke nina nisisizukulwana esinyuliweyo, isibingeleli esibikumkani, uhlanga olungcwele, abantu abayinqobo. So aba bazalwane abathandwanga nje nguThixo, but bakhethiwe, banyuliwe ukuba babe ngabakaThixo. What a blessing it is ukukhethwa nokunyulwa nguThixo ukuba ube ngowakhe. NamaSirayeli bazalwane, phakathi kwezizwe zonke ezazikhona, akhethwa nguThixo ukubana babe sisizwe sakhe. So nathi ke bazalwane sinenyweba, thina bakholwayo kuYesu sinenyweba yokuba sikhethiwe, sonyulwe nguThixo ukuba sisindiswe, sonyulwe phakathi kwabantu abangaka, sonyulwe singento yanto ukuba sibe ngabantwana bakaThixo. Awathi xa ecula uThina Zungu, ngenzelwe inceba nje, ngiphiwe umusa, ngaze ngathola igama elisha, ngingothandiwe. Sithi abo bazalwane, sithandiwe nguThixo, sonyuliwe nguThixo ukuba sibe ngabantwana bakhe. Njani? Jonga uverse 5. Uthi kaloku ezi ndaba endaniphathela zona. Masiqaphele nje laa ndawo kaverse 5. Kaloku ezi ndaba endaniphathela zona. So ezi ndaba ezimnandi ekuthethwa ngazo kule ndawo ziindaba ezingoYesu oweza ebantwini ezokubasindisa. Athi uYohane uMbhaptizi xa ebona uYesu athi, nantso imvana kaThixo ethwala isuse izono zelizwe. So ezi ndaba zimnandi ezingoYesu zaziswa nguPawulos kwaba bazalwane baseTesalonika. Nabo bazamkela ezi ndaba ezimnandi ezingoYesu, bakholwa kuYesu. Uthi ke xa edlula uPawulos kule vesi, uthi yayingengomlomo qha, koko ndazizisa ngamandla kaMoya Oyingcwele, ndiqhutywa kukoyiseka, ngamanye amazwi conviction bobunyaniso bazo. So ngamanye ke amazwi uPawulos is acknowledging ukuthi njengokuba wayeshumayela eTesalonika, yayingamandla kaMoya Oyingcwele asebenza ezinhliziyweni zabo ukuze bakholwe kuYesu. So nokusindiswa kwethu wasebenzisa abantu ewe abeza kuthi basixelela ngoYesu ukuze sikholwe. Besixelela ngoYesu, uMoya Oyingcwele convicted us, sakholwa kuYesu. So sithandiwe bazalwane,
sonyuliwe, saxelelwa nguYesu. Umoya oyingcwele wasebenza kuthi ukuze sikholwe kuYesu. So therefore nathi sinoxanduva lokuthatha izindaba ezingoYesu ukuze bakholwe kuYesu, nabo abantu abangazani noYesu babe nobomi obungunaphakade. Eze sisenza oko masithandaze, simcele uThixo asebenze ebantwini bakhe ngomoya oyingcwele ukuze basindiswe. So yonke ke lento ingaba ibakhokhelela entwenini, okanye mandiyibeke lo mhlobo, yonke lento ingaba yabakhokhelela entwenini. Jonga uvesi 3, laa ndawo yokugqibela phaa kuvesi 3 uthi, ndikhumbula ukusebenza kwenu, niqhutywa lukholo, ukubulaleka kwenu, niqhutywa luthando, nomonde wenu ngenxa yethemba lenu eNkosini uYesu Kristu. So ukusindiswa kwami ke bazalwane, ndiyakhumbula in my early days ndaye ndanentshisakalo engummangaliso. Ndandishumayela ezitreyinini nasenkonzweni. Ndandihlala ndisenkonzweni ndisebenza, kwakukho nje le ntshisakalo kum yayingasuke kum, ndibone bonke abantu besindiswa. So le ndaba kaYesu xa ifikile uvele ube nentshisakalo engummangaliso. So sasisebenza ke, sasisenza izinto enkonzweni, sipheka nokupheka, sine-afternoon spend, singabantu abatsha, singasebenzi imisebenzi ebhadlileyo, kodwa sasikhupha imali sipheke, ngoba intliziyo zethu zazifuna abantu abatsha beze kwiindibano zethu ukuze beve ngoYesu. That was our desire. So and umntu wayengawuva nalaa mgama, ngoba ndandihlala eSide B, ndandingawuva nalaa mgama osuka ngeenyawo eSide B ndiye eMandela Park ndiyokukhonza. Ndandingawuva nawo. Sometimes ndiphume straight emsebenzini, ibhasi indothule enkonzweni eMandela Park. So intshisakalo endandinayo yayindiqhubela ukuba ndenze nantoni na ndiyenzela iNkosi. So naba bazalwane, kuyacaca ukuba ukuthandwa kwabo nguThixo, ukonyulwa kwabo babe ngabantwana bakaThixo, ukukholwa kwabo kuYesu ngokuncedwa ngumoya oyingcwele kwakubaqhubela ekuthini babe nentshisakalo zizinto zikaThixo, basebenze bancame amandla abo ngenxa yezinto zikaThixo. Sengangathi bazalwane, namhlanje uThixo angavusa kwesi sizukulwana sethu abantu abazaba nentshisakalo ngomsebenzi kaThixo, abantu abazaba nentshisakalo ngezinto zikaThixo, abantu abazawuncama izinto ezingenamsebenzi zeli lizwe, bancame ezo zinto, babe nentshisakalo ngomsebenzi kaThixo. Enye into esiyibonayo eyokugqibela, babekhumbulana emithandazweni. Jonga uvesi 2, laa ndawo nje yokuqala ithi, ndihlala ndimbulela uThixo ngenxa yenu nonke, ndinikhumbula njalo emithandazweni yam. So sendivala bazalwane ngalo eli nqaku lokugqibela, kubalulekile ukuba sikhumbulane emithandazweni. Le ndlela yethu yokulandela uYesu ibuya ibe nzima. Siyadinga ukuxhasana kakhulu ngemithandazo, siyadinga ukuthandazelana. Sinivala nanzi izinto emawugoduke nazo. Number 1, siyathandwa nguThixo. Uyathandwa nguThixo. Number 2, sonyuliwe ukuba sibe ngabantwana bakhe.
wathumela izicaka zakhe ukuba zizokushumayela kuthi. Ngomoya wakho ingcwele wasinceda satyhilekelwa livangeli, sakholwa kuYesu. Ngoko ke masimbulele, simsebenzele uThixo, sishumayele ivangeli ukuze abantu basindiswe. Sengengathi bazalwane, uThixo angavusa isizukulwana esiza kutshiseka ngezinto zikaThixo, zibe on fire, zibe nentshisakalo ngezinto zikaThixo. Masikhumbulane bazalwane emithandazweni. Lastly, wena okhoyo apha ongekakholwa kuYesu, liphi ithemba lakho? Ndikuthanda ukucebisa namhlanje ukuba unikele impilo yakho kuYesu. Sendivala ndicela ukhe uthathe lo mzuzu, ucimele lapho ukhoyo, ulivile le ntshumayelo yanamhlanje, ulivile eli lizwi lanamhlanje. Ingaba uThixo uthethe wathini nawe? Kwaye ngenxa yale nto uThixo ayithethileyo, sithini isigqibo sakho namhlanje? Ithini i-action ozayithatha ngenxa yale nto uThixo ayithethe nawe? Omameleyo ongekamamkeli uYesu, ndiyakucebisa, thatha uYesu. Yamkela uYesu njengeNkosi noMsindisi. Ukuba namhlanje uyafuna ukumamkela uYesu, ndicela wenze lo mthandazo emva kwam. Uthi, Nkosi uYesu, namhlanje ndiyakwamkela entliziyweni yam. Ngena ngaphakathi kum, uxolele izono zam, undenze umntwana wakho ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Ukuba ke uwenzile lo mthandazo, ungaqhagamshelana nam kule nombolo ukuze sikwazi ukuthi sikuncede ukuze ukhule ekumazini uYesu. Kwa-073 767 5510, 073 767 5510. Mandithandaze. Bawo wethu ingcwele, enkosi ke ukuba unguThixo othethayo, uthethe kunye nathi ngalo ilizwi lakho. Ndiyathandaza ukuthi ngomoya wakho ingcwele uqhubeka usebenze ezintliziyweni zethu, sitshintshe ngegama lenkosi uYesu. Sincede ke singabi ngabaphulaphuli nje belizwi, kodwa sibe ngabo abenzi belizwi lakho, egameni likaYesu. Amen.